Mandithabathele thuba ke ndiphinde ndizibulisele kubaphulaphula emakhaya kwindawo ngendawo eniphulaphuleni kuzo. Ndim ke uLoyiso umphuphi wenu, Loyiso the Dreamer. Siyaqhubeka ke nodaba lwethu sithetha ngephupha likaYosefu nendlela ehambileyo nazo zonke izigaba adlule kuzo. Besithetha ke ngendaba yokuhendeka kaYosefu nemibandela namahlandenyo kadlule kuwe hendwa ke ngunkosikazi kaPotifaro efuna alale naye ngenkani. Sifuna ke uqhubeka sisithi ke mphulaphuli, after yonke into eseyenzeka, after walinda lo mama uba kungabikho mntu endlini, wakhetha a strategic opportunity ngoba uSathane uyi-opportunist. Ithi iBhayibhile wamcenga imini nemini, ngoba uba ucinga ufamba isilingo sikaSathane sizawufika kube kanye, uresiste kube kanye akuyeke, uyadlala mhlobo wam. Uzawumane ipresenta le idea imbi irongo, amane izisa in your thoughts, amane eku-influencer nangabantu abasondele kuwe, kude kube ngathi into eyenzeka ade akubonise nabanye abantu abayenzile ababonakala ngathi baphumelele, ngathi bonwabile, kanti abanye banemvandedwa balala ebusuku. Akubonise njengalo mfundisi osazamela ibandla elingakhuliyo, ubona uba abanye amabandla ayaflowela kwalikhuli, azise lo tata athi masambe siyowuthwala siyokwenza le nale. Akubonise nabanye abantu abathweleyo belandelwa ziinginginya zabantu, beqhuba imoto ezinkulu, behamba amazwe ngamazwe, bedumile, benemali. Nawe ube tempted ucimba yimpilo ephilwa kuleyo, kanti awuyazi uba le ndoda ayilala ebusuku, ayinaxolo. Ngoba iprovision kaThixo ikhatshwa luxolo, ikhatshwa bubumnandi, ikhatshwa kukuba ukhululeke. Le nto engakunika i-peace before you decide ukungena kuyo, sometimes that discomfort nala feeling of edginess and uneasiness yindlela uThixo ayisebenzisayo to warn you against ukungena kwitrap kaSathane. You must guard against that conscience. Sometimes siyakwazi ungena ezintweni sivuma izinto ngosibona uba unembeza wethu uyasilahla. Day after day noYesu Sathane kuthiwa wafika kuye mthemtha entabeni, ewilderness, entilini. Kuthiwa wamqala ngesi silingo wakwazi usipasa uYesu, wamza ngesi silingo wasipasa uYesu, wamza ngesi. Akazukuyeka uSathane, uzawuqhubeka ekulinga. The more upasesi, lindele esilandelayo, upasesi, and the more usiya kwi-higher levels now, ubuqatha bezilingo ne-tactics buyaqina, buyaqatsela, ngoba nawe the more upasa uyakhula, the more nasesikolweni upasa i-test uyakhula, uya kwenye level, uya kwenye grade, njalo njalo. So funeka uhlale u-watchful, especially xa ukwi-prime season yokuphakanyiswa. When you are even in the celebrity status, you are a sought after speaker, you are a sportsman of the year, you are an artist of the year, you are in your prime, you have a business that is blossoming, wonke umuntu uthetha ngawe, ufamous, udumile, wenza into ezinkulu, ubalasele kunabanye abantu, kulapho kanye funeka ugade khona isilingo esincinci nje siza kuskandalize, ujobheke nje into encinci ebithi xa ibinothi xa ibisenziwa ngomnye umuntu ongenagama ingabi nangxaki, but ngoba isenziwa nguwe ngenxa ye-ranking okuyo, it will be a big deal, it will trend umhlaba wonke. Khona abantu abanothi get away with cheating ibe into yaziwa ngabantu abambalwa iphelele esithubeni, but kukhona abantu aba-ranked high, abantu abane-reputation that is so high that just by it being done ngabo, it becomes a newspaper, bestseller newspaper scandal. It's not about what is being done, it's about who has done it. Le nto iBhayibhile isithi zonke izinto zinilungele, kodwa zivumelekanga kumzonke. Khona ezinye izinto ezinokwenziwa ngabanye abantu zingabiyo big deal, but there are things that ngoba wena une-special grace, une-special anointing, une-special irresponsibility yakho is too big, ne-office obekwe kuyo is too big. Mna nawe singaziphilela nje emkhokhweni nakwi-RDP House, kodwa xa umongameli welizwe kunothiwa uhlala kwi-RDP House,
ayihambelani nestatus akuso neranking yakuyo lonto. Ingaba into eshiya abantu bothukile bekhwamqisekile ngoba ayihambisani nayo. Ungavuma ukwenza izinto ezibelow istandard uThixo akubeke kuso. Ungavuma ukwenza izinto ezikuhlisela isidima nesithozela sobuthixo bakho nobunyulu bakho. Ndithetha nawe mhlobo wami. Kuthiwa ke wakwazi uresist uYosef wabaleka waphuncuka. Kwashiyeka kubanjwe ibhatyi yakhe ezubungqina. Ngoba le ndoda kudala iziluza ibhatyi. Qale yaxuthelwa ibhatyi eyenzelwe ngutata wayo. Phinda yafumana enye ibhatyi yobucaka ebiyifumene yawufika endlini kaPotifaro. Nantsi iphinda ixuthwa ngoku. Kwathi kusenjalo kanti ilindelwe ibhatyi yeroyalty. Xa seyiphakanyisiwe ibe yi-second in charge eyiphutha izawuphinda inxityiswe enye ingubo yobukhosi. Ngoba bangazixutha man into zabo abantu abakunikeza nezi-artificial. Kodwa xa seyifikile kaThixo egenuine, no one can take it away. I-promotion evele ebantwini bangaphinde bazixuthe izinto zabo, kodwa xa upromotwe nguThixo, no one can take you down. So into ke endifuna siyinothise kule nto kuthiwa ke wayithatha waza neqhinga lobesithi uzamtyhola athi umdlwengule. Ngoba mhlobo wam, kukho into entsha exhaphakileyo ngoku. I-justice system yethu inazo nee-loopholes. Iitrongo zigcwele abantu aba-innocent abangenatyala babanjwe. Nezitrato zethu zigcwele abantu aba-innocent befamba babanjiwe abakwaziyo ukuthi bathi go scot free. Ngoba umtshutshisi rather umgwebi, ijudge ne-magistrate abahambi ngoba yintoni eyenzekileyo, bahamba into yoba yintoni epruvekayo, bahamba noba ikhona na substantial evidence eprovayo uba nyhani le nto yenzekile or ayenzekanga. Sesiphila nakwi-AI phase yoba izinto zicreate ukuze kungakhona neproof yakho ubonwa ungathi uyenzile nyhani le nto ungayenzanga. Uzibona ufakwe ezingxakini zezinto ongazenzanga. Kuthiwe nale DNA yeyakho yoba unani lo mntana ngowakho kodwa ayingowakho, but kubekho indlela ezenziwayo. Kungaze kucreate nezinto, kubekho nezi-screenshots zengathi nyhani iWhatsApp nenamba yakho kodwa awukhange uthethe into wena nalo mntu, khange uyenze. Ungenzwa ne-AI yakho unganxibanga, isithombe sakho sivakale all over ube ngathi you are in a compromising position. Uzibone kwipicture eyi-1 nomntu othile ube uzazi uba zange umbone nasemdudweni kodwa kuthiwe ubunaye wenze into ethile funeka uphendule into ongazaziyo. We live in that state now. I believe ukuthi uYosef wazifumana kulaa position ngoba ingubo nyhani yeyakhe. So xa kuzawuthiwa udlwengule, it's easy to believe ngoba ingubo yeyakhe. We have to be vigilant. Funeka siphile impilo yoba sidlule nakulaa level yoba sithi sizawusela amanzi nge-empty yebhiya. Xa usazi uba uyisela ibhiya vele ungayiseli. Xa usela i-alcohol amanzi uwasele nge-empty lamanzi. Xa usela ibhiya vele uyisele nge-empty lebhiya. Sihlutshwa ngabantu ke abafuna usela amanzi nge-empty lebhiya, bathi agqiba bazothi bona babusela utywala. Kodwa thina ababukeleyo asibonanga manzi, sibone i-empty lebhiya. Iwesi la abrown. Xa into ingaphakathi amanzi awazubonakala nekhala yamanzi, azawubonakala ingathi ibrown nayo le nto ingaphakathi, isicimbusela utywala. So otherwise it means kwa izinto ozenzayo funeka ugade kungabikho nto eziza kuthandela. At least mawuthi noba ke kwenza into ze-AI noba ku-edithwe ne-Photoshop zibe kwelakho icala wena udlale kangangoko indima yoba uzikhwebule nakwizinto eziza kuxoxisa neza kuthethisa. You know, when I was a younger person, ndikholwa ndisinisiwe futhi ndisazi ukuthi ndifuna ndiphile ngcwele. And I'm proud to say akekho umuntu onozingomba isifuba athi uLoyiso wandithembisa umtshato akanditshata, uLoyiso wenza le akayifulfila, uLoyiso wandixhaphaza ngokwesondo,
uLoyiso wathi singatshatanga walala nam kwathini or wathi ngokatshatileyo. Ayikho loo nto. Kodwa with that being said, kukhona apho ndicinga fanuba nam ndingazifaka ndithi ndandikhe ndawasela amanzi ndisebenzise i-empty le beer. In other words, I was living a bit of a careless life, a casual life. Ngozixelela ukuthi andoni mos, andenzi into erongo. But now ndingagadi ukuthi ke even izinto ezinika questions, even indawo endihamba kuzo ne-associations, mhlawumbi ukuthola ukuthi uzawungenela wena uyozigruvela nabantu abagruvayo ube uzazi uba uzufika usele. Umuntu okubona ungene emgruveni akazuyazi uba ugruvi. Ndenza umzekelo. I'm not saying it's wrong or right ukungena egruveni ube ungumzalwana usiceba uzusela. I'm not even there. I'm just saying anything that will create any unnecessary attention on you and tamper with your integrity, ubaleka nalanto yoba kube kwi-evidence ezawubanjwa against your integrity. At least ngase noba uyatyholwa ngento ube uyatyhola. Ithi iBhayibhile xa abantu bethetha into ngawe bexoka, vuya ucobe ngoba umvuzo wakho mkhulu ezulwini. So funeka nawe ke ungabaniki content abantu yothetha. Thaqo kuphinda uthi uyatyholwa awufuna uyaliwa. You must have tried yonke into engaphezulu kwamandla akho to avoid into ene-controversy by all means possible, so that we will not have misunderstandings as unnecessary ezawufuna sibe sixoxa kube kupruvwa kusithwala. You must just try by all means to live a life that is detached from those things. Ungazenzi ngalo hlobo endithi ndandilulo loba ndingomba isifuba sithi okusalo I know I'm innocent akhonto ndiyenzayo. Noba ezinye izinto zishiya imibuzo. Now I am trying because I'm more matured now. I'm married, I'm matured, I have a different outlook of things. I'm able to reason better now. So ndiyakwazi uba ndibaleke yonke into. Xa ubona ngathi kukho ii-charts eziza kukhupha esiporweni funeka udlalele kude kuzo. Ngoba xa befuna ukuwisa baza kutrepa bakuthumele someone noba bafuna keep her out of that position ephezulu emsebenzini, as basibona kukho izinto ezikhoyo kumakhasi onxibelelwano. Umuntu omkhulu onesikhundla esikhulu ehloniphekileyo ebetretshwa ngento edibene nomuntu efuneka emkhuphe amngcolisa igama. Nakwezopolitiko mhlawumbi kukho isikhundla esithile kulwelwa sona abafuna uba bayabona uyi-threat, baza kusebenzisa into eza kungcolisela ibala. Or enkonzweni bebona ukuthi mhlawumbi ifuthe lakho liyavakala, ushumayela kakhulu nezikhundla zecawa yonke into uyabalasela, baza kukujoba. So ungaveli ukhawuleze uvuye izinto ezivela lula kube vele kubekho usisi omhle ngathi uzokuba nomhla kuwe ne-interest ucimbuze nge-motives ezi-right. Ayisiyo yonke into eza-right efuneka uyamkela. Neminikelo le funeka igocagocwe mfundisi wami. Siyazifuna imoto ezinhle, siyazifuna izindlu nantoni. Asiyo yonke into le uyawuthi kanti enye it's a stolen car. When uyathathe kuyaba uyavuya, awuthandazanga, awufunanga ubuso bukaThixo for i-guidance, uyathatha izokhangela ngamapolisi ibonwe isezandleni zakho. Ikhona futhi ibale linjalo lo muntu wabanjwa efumene umnikelo kanti into ebiweyo. So funeka sibe very vigilant, very vigilant. You will not always be able to guard against uba ungadeke utyholwe noba abantu sebefuna ukukutyhola, but okubalulekileyo funeka babe bayaxoka, then you rejoice because there's a reward. Kodwa uba utyholwa ngento eyenzileyo ibe imbi, you must repent. Ayithethi nawe lavisi. Laa mvuzo unikwa abantu abatyholwayo. Xa utyholwa ngento eyenzileyo, repent. Xa utyholwa ngento ongayenzanga, rejoice and be glad because God is going to vindicate you. The lies can run faster than the truth. But at the end, the truth always finds its way towards. Uba you don't fight for the truth fights for itself. Ndifuna ukuthi ke nawe noba kwimeko ecompromising engathi utyholwa ngento ongayenzanga, continue praying and trying to make means ukuthi uzibonise i-innocence yakho. God is going to vindicate you. Ngalo mazwi ke ndifuna nihlale niwetyisa la mazwi. uThixo uyakuthanda, uphuphe futhi iphupho lakho libe likhulu ungalimithi ngoba uThixo uza kwenzela into ezinkulu. Hlale kahle ke emakhaya baphulaphuli, side sibonane kwisiqephu esilandelayo. Inkosi. Bandiphinde ke nibulise kuba phulaphula emakhaya kwindawo ngendawo eniphulaphuleni kuzo. Ndim kwakho ke umphuphi wenu Loyiso the dreamer,
Siyaqhubeka ke nesiqephu sethu esilandelayo esitsha. Sisaqhubeka ke kodwa nesihloko sethu sephupho. Sithetha ngoYosefu nephupho lakhe. Besithetha ke ngokutholwa kwakhe nokubanjelwa kwakhe izinto zakhe eziproof yokuthi wenzile lento ekuthiwa uyenzile wabe engayenzanga. Kodwa ke ndiyafuna ukutsho ke mhlobo wami ukuthi nje babe sendivalelisile kwedlulileyo i-episode uba ibhlungu into yokuzifumana ukwipoint yoba utyholwe ngento ongayenzanga. Mhlawumbi ndithetha nomuntu osetrongweni sithetha nje ozibona evalelekile. Siyawazi amabala abantu abaninzi abaphume elobala besithi babanjelwe into abangazenzanga. Omnye kwathiwa udlwengule engadlwengulanga njengoba nalo onguYosefu kwakuthiwa udlwengule engadlwengulanga. Kodwa ndifuna ukuthi ke mhlobo wami ungayeki uthandaza. Inkosi namandla uThixo uza kuphendulela. Noba ke as I said uba ubuxoki buba neenyawo ezininzi. And ubuxoki buye bugijime kakhulu. Kuba lula uba bukholeleke. Kodwa ekugqibeleni inyani iyavela. Ubaxolele nabo abakugwebe ngendlela embi ngenxa yoba beve into ezingekhoyo ngawe, ngoba xa seyivela inyani bazawuphoxeka. Yes, and kuthiwa ke ngenxa yesisenzo sakhe kuYosefu wathathwa kula trongo. I mean singatsho uba wayesisicaka sikaPotifaro, wasuswa kaPotifaro wayowulahlelwa etrongweni phaa kanye kuFaro. Wakufutshane ke ngoku kuFaro, which is now taking him even more closer to the fulfillment of his dream. So in actual fact, the more this guy was elevated to greater heights, the more le guy inyuselwa kwizinga eliphezulu, is the more i-challenges ziba worse. Ngoba ubuwesi be-challenges zakho ngamanye amaxesha buchaza ukuthi usondela apho kanye funeka ubhalele khona. Uya kuba kufutshane ukuthi impendulo zakho zifike. Kuya kuba kufutshane ukuthi ukunyuswa nokuphakanyiswa kwakho kusondela. The more izinto ziba buhlungu, the more i-situation ingathi iba worse, okungathi ngumuntu odliwa zintlungu zokubeleka usana. Kuthiwa ziyaqatsela phaa ekugqibeleni, kanti sekukufutshane uba makuzalwe umntwana. Buhlungu obugqithiseleyo sometimes buchaza ukuthi sowusemnyango. Unganikezeli. Thixo ukhona. Uyabona ezinsizini zethu, iliso liyabona. Ndiyazi intoni ekucinezeleyo mphulaphula emakhaya. Ndiyazi intoni ekuhlalise kabuhlungu, kodwa ndifuna ukuthi kuwe uThixo ukhona. Inyembezi zakho uyawuzisula. In fact akazuzisula, qha uzawuzijika. Ungasakhaliswa kuba buhlungu ngoku, so ukhaliswa kubuva kamnandi. Uzawutshintsha injongo yokukhala kwakho. Uthi ubukhalela ubuhlungu, ukhalela ubumnandi. Abo bahleka wena ke bayawuhleka nawe ngenye imini. Le nto umhlabelile sithi basheshe bahleka. Thixo uza kuphendula. Wasondezwa kuYosefu phaa futshane, ngoba iphutha esilenzayo kuba sinikezele, ngoba kudala sewu-aplayela lo msebenzi ungaduveli. Kudala le basari nezi scholarships sizifuna zide zivele. Kudala le ministry sizama idilunge. Kudala le business sisiwa sivuka ngayidi ifike endaweni. And just before kufike one last step of us getting to our breakthrough, siyafuna unikezela. Xa unala edge yoba kufuneke ube unikezela, ube uyazi ba sokufutshane. Ndifuna ukwenzela umzekelo. Xa umuntu eye wahlaselwa endleleni, o mhlawumbe omnye ahlatywe, thola ukuthi ubambelele enxebeni okanye omnye aphume namathumbu ngaphandle, ufike wabambile ebaleke siye esibhedlele. Uthi xa efika esibhedlela afika anikezela yobe, ngoba uyayazi uba ufike lapho uncedo lukhoyo. Akanikezeli kube sithi ufuna ufa, unikezela ngoba esazi ukuthi they have given it all their energy and strength to run to the place of safety. Now bafikile, others will take care of him. So now the reason why ngoku sowufuna ngathi ufuna unikezela is because sowufikile to your place of safety. Sowufikile to your place of destiny. Sowufikile to your place of fulfillment.
don't allow yourself to give up. Sowufikile Yosefu, sowufikile kwaFaro, noba kungathi ufakwa kanye etrongweni apho kuzawude kusetyenzwe namagama ekuthiwa it's a maximum prison. Itrongwe izikrelemnqa ezinobungozi. Ube uyazi into yoba ukufutshane ke phaa kuFaro, Thixo uza kuhlangula. Kwenzeka futhi ke wathi kule trongo uThixo ebulumkweni bakhe wenza ukuthi amagosa athembekileyo kaFaro lo ngokumkani kufuneka uYosefa asondezwe kuye aba nokungabi nakwenza kakuhle emehlweni kumkani, yaba nomsindi kumkani, yabathatha yeyo bafaka kule trongo akuyo nawo uYosefa. Nkosi yam, ngoba kukhona abantu abaza kwenziswa amaphutha just so that wena ube strategically placed. Khona abantu abazawufumana ne-demotions unfortunately, like uKing Vashti ekwafuneka athi rebel against uWasirosi ukumkani ukuze uEsther azongena in the throne as a queen, kudemothwe uVashti. Kukhona unfortunately abantu efuneka besusiwe kwizitulo abahleli kuzo ngoba bahleli esitulweni sakho. Ayimnandanga le ndithethayo kodwa inyani. Khona abantu abaqhuba imoto ezinhle ezinkulu kanti imoto yakho leqhutywa ba. Wena usengumkhweli weteksi nebhasi netrain kanti une Rolls Royce yakho ekulindeleyo. Kukhona idestiny ekude ephambili nephakamileyo uThixo akubekeleyo, ekuzawufuneka kubekho ii-casualties ukuze ungene kuyo. Noba ufika kwabekanana bafika kukhona ingxilimbela, kukhona abantu abamile ii-gatekeepers zendawo, kwafuneka kuliwe kubekho abantu abazawubhubha bafe so that bona bathi possess the land. So lo mntu uma phambi kwecebo likaThixo ngempilo yakho, if akasidedi endleleni or akaguquki, andazi uThixo uzamenza ntoni. But endiyaziyo into yoba wona funeka ungenile esihlalweni sobukhosi, funeka ungenile endaweni yakho yokungamela. Kwaziswa ke aba bantu benza ke ukona abakwenzayo kanti bazawubanjwa noYosefu from the level yoba babe ne-proximity ne-king to the level of them being prisoners and servants like Joseph owayevele yi-servant ke. Ithi ke iBhayibhile on the same night, ngemini ngobusuku obufanayo uThixo wenza uba la madoda aphuphe amaphupho ohlukileyo kodwa athetha into efanayo. Enye yaphupha ke ngendlela yakhona, yaphupha iinkomo ezisixhenxe zatya ezithenteni, yaphupha enye njalo njalo. Wayicacisa kuYosefu uba laa nto ichaza la madoda wona into yawo yayihlangene ngokuphathelene nezikhundla ezi akuzo ngokwale misebenzi yazo izikhundla ezi. Then uThixo ebulumkweni bakhe wenza uba la madoda aphuphe, and then ekuphupheni kwawo aqonda axaki uba ngubani ozawacalulela kakuhle eli phupho. Ndifuna ke ukuba siyijonge uba uGenesis 40 asicalulele la maphupho ngokukhawulezileyo. Chapter 40 verse 1 uthi baye baqumbisa ke ikumkani la madoda njengoba besenditshilo, wabese wafaka ke etrongweni. And then ke chapter 40 uverse 5 kuthiwa ke la madoda aphupha amabini, iyileyo inephupho layo, but baphupha ngemini eyi-1 and imini yala maphupho iyafana. Yes. So uYosefu babona ke ngoku ngemini elandelayo edakumbile engenamntu obanceda uba awasombulule la maqhina la maphupho. Uyawabuza uba baphuphe ntoni, wathi omnye hayi mna ndiphuphe uba ndibona ivayini umdiliya phambi kwam, and kulaa mdiliya kukho ii-branches, amagqabi or amasebe amathathu, and emva koko yahluma yadubula yaveza isiqhamo. And then kwafika ke
into kwafuneka ke ndimfaxangele ke entweni kaFaro ukuthi ke asele, kanti vele yayingumsebenzi wakhe lo. And then owesibini naye waphupha into ekumila kunjalo, kwacaba ke naye ubona inento ye-3 days phakathi naye yakhe nelakhe iphupha. They had different dreams but the logistics are the same. Watsho uYosef uba la maphupho wena athatha ukuthi i-3 days from now both of you are gonna be released. So niyafana nobabini niyareleaswa, but now i-destinies zenu after the release are not the same. Omnye uzawubuyiselwa back kwisitulo sakhe soba adlise ukumkani, abe ngumuntu ukumkani uzawuselela ekhaphini yakhe. Omnye unfortunately uzawubulawa. And nyani kenzeka amaphupha abayile nto ebeyitshilo. Ndithanda le part ithi bophupha nge-same time, nge-same night, ngoba uThixo unguThixo we-divine interventions. Kwafuneka abaphuphise la madoda ngobusuku obunye. Same dream but like a different dynamic so that ibe confirmed, ngoba into funeka ingqinwe ngamangqina amabini nangaphezulu, not just one. Kwafuneka athi put a re-emphasis, I-emphasize ngoba iphutshwe ngabantu ababini but ibe ithetha into eyi-one to confirm ba into eza kwenzeka. Kodwa ndiyamthanda uYosef, uthi madoda ndizamnceda ndimtolikele namaphupha, kodwa ndifuna niyazi into yoba akekho umuntu onobulumko botolika iphupha ngaphandle kukaThixo. Mkhumbuza ke uDaniel naye sithi kodwa kukhona uThixo sezulwini, there is a God in heaven okwazi ukutolika amaphupha. Ungavumi mhlobo wam uzuko ufuna ulithathele kuwe. Yonke into yenzayo funeka uyenze uqamele ngoThixo, noba uyakwenzisa izinto uthi ndenziswa nguThixo. I can do all things through Christ who strengthens me. In him we live, move and have our being. Ndingazenza zonke izinto ndikuKristu, ndiyaphila kuye, siyaphefumla, siyahamba. So ungafuni uthatha i-credit ngezinto uThixo akwenze zona. Bese siyithethile loo nto kwesinye isiqephu esidlulileyo. But apho ndiza khona ke ndiza kwinto ethi into ebuhlungu into yoba uYosef iphupho lakhe lazaliseka. La madoda akhutshwe ejele, kodwa yena wasala esesejele. Yena wasala esetrongweni, kodwa isipho sakhe sowuphupha sabaphuphela uba baphume ejele. Ngoba kuyenzeka ukuthi uThixo akusebenzise ngegift yakho inceda abanye abantu, ube wena ungekancedakali. Ushumayele, uthandazela abantu bafumane imisebenzi, kodwa wena use-broken, unemployed. Uthandazela abantu ziblossom ibhizinesi zabo, kodwa yakho ime endaweni. Ngoba vele isipho sakho is not so much focused on ukunceda wena, ifocus ekuthini kunceda abanye abantu, ukuze ezabo izipho nazo zincede wena. Kwenzele kubekho lento ekuthiwa yi-interdependence, ukuxhomekeka omnye komnye. Uyazi ukuthi awuyo-island, awuphili wedwa, uzobaza abantu, uzokwazi ukuxhomekeka kwabanye abantu. Ngoba if uThixo bekunika impendulo zayo yonke into oyifunayo nezisombululo zeengxaki zonke zilapha kuwe, ubungazudinga uba uye komnye umntu, ubungazomazi omnye umntu, ubungazomdinga. Kuthiwa even ugqirha lo uphilisayo, xa funeka yena ephilisiwe naye funeka aye ukonsulta ngomnye ugqirha, anikwe i-prescription ngomnye ugqirha, axilongwe ngomnye ugqirha, ngoku engugqirha naye. Ngoba isipho sakho senzela uba siphilise omnye umntu ukuze esakhe siphilise wena. Loo nto ke ithetha ukuthi ke singamalungu omzimba. Sawuthetha ke ngezipho zikaMoya Ongcwele. Okwangoku masiqhubeke sithetha ngoYosef. Sisayivala okwangoku kulo mqolo Mphulaphula emakhaya. Sawuphinda sibuye sithathise kwakho kwisiqephu esilandelayo. uThixo uyakuthanda. Enkosi.